día 2 de mayo del 2008, un día glorioso, nació un niño especial que al crecer se volvería Gerson. Hace mucho tiempo atrás en Valencia, Venezuela, su papá no estuvo casi presente en su vida, pero igual crecería con alegría. Le encantaban las películas y el anime, como Dragon Ball y Beyblade. Su favorito era la obra de Akira Toriyama. Tuvo la mejor infancia, el chico parecía autismo, síndrome de Asperger encima, pero no le impidió crecer normal como alguien más de la sociedad. Era el más listo del salón, muy bueno en el fútbol, pero sobre todo en el dibujo. Con su arte impresionaba a más de uno, hizo pocas amistades leales, pero los tuvo que dejar cuando se mudó a Colombia, Bogotá. Sus nuevos colegas se burlaban por su condición, lo rechazaban. Se unió conmigo en la soledad, pero siendo fuerte pudo avanzar. Participó en el teatro del colegio, le encantaba actuar, le encantaba cantar, pero cantar público tenía miedo. Hasta que conoció una persona que cambió su vida de alguna forma. Tenía muchas cosas en común con él, aunque al principio no le caía bien. Creía que lo iba a molestar, igual que otros se iba a burlar, pero en realidad era buena gente y se ganó su confianza inmediatamente. Se volvieron mejores amigos, siempre unidos, inseparables ellos. Primero la lealtad antes que la fama y el dinero. En el amor le iba mal, tuvo 3 novias en total, una que se marchó y la que le terminó, y la última lo ilusionó. Y cuando por fin hizo caso a su corazón, seguía su gran amor, a la chica que siempre estuvo enamorado. Desde primaria esperaba que su amor fuese contestado, pero un 14 de febrero su corazón se rompió por completo cuando la vio a su crush con otro chico, viendo que su amor no fue correspondido. Todas esas experiencias le dejaron una huella que más tarde iba a usar para crear un canal musical. Su motivación fue su mejor amigo, que decía que su canto era magnífico, y empezó a grabar, editar y publicar su canción bajo el nombre de Gerson. El 1 de mayo nuestra historia de amor fue publicado, subido a YouTube, a números subs. No sube canciones por él, sube canciones para toda la gente, para consolar y apoyar, con canciones para llorar o para dedicar. Historia de Gerson, los latinos de la música, celebrando su cumpleaños, ya cumplió su primer año.